Isin mate bebé Tavia nian halot ona iha semitériu Karlan Road, Dungannon. Bebé oan ne'ebé mate ho krueldade ne'e husik hela tristeza boot ba komunidade Dungannon no komunidade timoroan tomak iha mundu rai-klaran. Iha prosesu funerál ba bebé oan ne'ebé hetan nia isin mate iha kouteiraun ne'e, autoridade polisiál mós kaer ona ema na'in-tolu ne'ebé deskonfia envolve ba iha kazu omisídiu ne'ebé rezulta bebé oan ne'e mate. Ho funerál ba bebé oan ne'e la hanesan baibain ne'ebé ema uitoan, maibé iha serimónia funerál Tavia Michela nian ne'e, ema 400 resin mak tuir misa requiem no hola parte ba iha ninia fúnebre ne'e. Rekorda katak mate isin husi bebé oan ne'ebé tuir rezultadu investigasaun hatudu katak sofre iha ulun tanba trauma forsa nian ho aktu krueldade ne'ebé halo ba Tavia Michela Ximenes da Costa, mak rezulta mós kanek, bubu no sunu sira iha nia tilun, hodi hakotu loloos bebé oan ne'e nia vida. Tan ne'e ema na'in-tolu hanesan aman padrastu bebé nian Januário Ximenes no inan husi bebé ho nia tian, oras ne'e autoridade judisiál aplika ona pena prizaun preventiva. Ne'e duni iha serimónia ikus ba halot mate isin bebé oan nian ne'e, ema wa'in ba wa'in mak hafalun ho hena-metan nu'udar sinál lutu triste nian ba falesimentu bebé oan ne'e nian. Antes ne'e iha sábadu kalan komunidade iha Dungannon Lisnum Park rasik hadera an hamutuk ho bebé oan Tavia. No iha domingu ne'e halakan hotu lilin naroman nian hodi manifesta sentidu kondolénsia ne'ebé kle'an ba bebé Michela, tan sente lakon tebes liuliu ho aktu krueldade husi inan-aman nian ne'ebé husik hela tristeza no xoke boot ida ba komunidade Dungannon no Timor tomak. Ho korneta ne'ebé lian, lia ho tristeza nian ne'ebé toka iha misa requiem bebé Tavia nian ne'e, halo ema wa'in hamonu matan-been ho laran susar no saudades forte ba bebé oan ne'e. Fó hanoin fali bebé oan Tavia Michela nia kadáver hato'o ba iha kaixaun mutin ida ho nia brinkedus oan sira, no biberon ho susubeen no mós imajen ho ai-funan pésame nian mak hadulas iha serimónia vijília, hodi halo ema wa'in sente laran susar tebes ba memória bebé oan ne'ebé lori nia hamnasa midar ho oin kmok oan ne'e la'o dook ona husi família no komunidade tomak, tan hahalok Satanás nian ne'ebé halo husi ema neon-laek sira. Ho misa requiem ne'ebé halo iha Igreja Santu Patrick, ema atus ba atus mak partisipa la hanesan ho serimónia misa requiem seluk. Maibé ba Tavia nian ne'e nakonu ho emosaun, tan nia mate ne'e liuhusi aktu krueldade nian mak hakotu nia vida. No komunidade sira ne'ebé partisipa ne'e tantu husi komunidade timoroan, no mós komunidade sira husi Dungannon nian. Iha vijília no misa requiem ba Tavia nian ne'e hola parte mós husi Embaixadór Reinu Unidu nian ne'ebé lori naran Estadu RDTL, hato'o mós sentidu kondolénsia ba família no mós agradese ba entidades hotu-hotu ne'ebé hatudu sira-nia solidariedade kle'an no forte tebes ba bebé oan Tavia nia mate. Antes ne'e mós komunidade husi Dungannon ho organizadór husi Barimonte ho Roy Setiawan sani uluk ona bebé nia mate ne'e husik hela tristeza boot ba komunidade. Tan ne'e aktu solidariedade ne'e nesesáriu tebes no hanesan apoiu ida ba família Tavia nian hodi buka solusaun di'ak ba nia kauza. Entretantu, bebé oan Tavia komunidade sira lori ona ba halot nia isin mate iha semitériu lokál Karlan Road hodi husik nia horik iha fatin hakmatek nian. Ho funeráriu husi bebé Tavia nian ne'e komunidade timoroan sira sente saudade forte tebes. Basá Tavia Michela nia isin mate hakoi mesak, ketak no dook tebes husi família boot iha Timor-Leste nian. Maibé timoroan nafatin tau neon ba komunidade timoroan sira iha Dungannon, no komunidade Dungannon sira katak domin no estimasaun husi sira-nian ba bebé-oan ne'e nafatin forte hodi kuida no estima nafatin memória Tavia Michela nian. Ho Tavia nia mate ne'ebé trájiku tebes ho aktu krueldade ne'e, deputadu husi membru Asembleia Reinu Unidu Dunga Non nian halo reasaun maka'as loos. Reasaun ne'e husi deputadu partidu Sinn Féin, Colm Gildernew, ne'ebé antes ne'e husu ona informasaun hafoin lansamentu investigasaun ba omisídiu. Deputadu Sinn Féin nian, Colm Gildernew mós apela ona ba autoridade relevante sira ligadu ba informasaun ne'ebé fó sai antes ne'e, hafoin polísia deklara katak agora sira trata labarik ki'ik ida nia mate iha Dungannon iha domingu dadeer ho kazu hanesan omisídiu. Deputadu ne'e espresa lia triste nian, ha'u sente laran susar tebes no triste loos bainhira hatene katak polísia trata labarik ki'ik ida nia mate, Tavia Michela Ximenes da Costa, hanesan omisídiu ida. Ida-ne'e halo fuan kanek tebes no ha'u-nia hanoin sira hamutuk ho Tavia nia família sira hodi prosesa situasaun aat ho xoke ida-ne'e. Ha'u sei halo apelu ida ba ema ne'ebé iha informasaun ligadu ba kazu ne'e hodi bele ajuda investigasaun ne'e atu lori ba polísia bele haforsa liután investigasaun sira. Yesterday in Dungannon, I attended the funeral of baby Tavia Michela Jimenez da Costa. I was struck by the dignity and the poignancy of the funeral service yesterday. In their own native Tetum, I would like to say to the community, ita-nia lakon mak ita-nia lakon. No ita-nia laran susar mak ita hamriik hamutuk ho ita iha momentu triste ne'e. Your loss is our loss, and your pain is our pain, and we stand with you in this time of grief. Enkuantu sorin seluk, membru Asembleia husi Partidu Unionista Demokrátika, ka DAP, deputada Deborah Erskine, antes ne'e mós lamenta tebes ho situasaun trájiku ne'ebé rezulta Tavia nia mate. Ho kazu ne'e rasik maka ema na'in-tolu hetan ona kaer hafoin labarik ida mate iha Dungannon. Sira ne'e maka hanesan mane ida ho feto na'in-rua ne'ebé autoridade polisiál kaer ona ligadu ba labarik ida nia mate iha South Tyrone. Polísia hatete katak bebé ne'ebé mate ne'e, polísia kaer ona suspeitu na'in-tolu ho idade tinan 20 resin. Portavós PSNI nian ida hatete, sei halo post-mortem ida hodi determina kauza mate nian, iha ne'ebé rezultadu hatudu katak mate tanba ho omisídiu, trauma forsa ho nakdoko no isin nakonu ho bubu no kanek. Ho nune'e mak deputada husi Partidu Unionista Demokrátiku, ka DAP, Deborah Erskine, mós antes ne'e hatete katak ida-ne'e insidente ne'ebé trájiku tebes hodi hamosu xoke jeneralizadu iha komunidade lokál nia laran. Nia hatutan labarik ida nia mate ne'ebé ho omisídiu ne'e xoke tebes, no ha'u-nia hanoin importante liu faktu tomak ne'ebé hale'u iha kazu ne'e bele ajuda investigasaun ne'ebé di'ak ho lais hodi bele konklui. Ha'u husu atu komunidade labele halo espekulasaun no husi polísia atu halo sira-nia investigasaun. It is an East Timorese family that have been living in Dungannon, and I'm aware that this is a child, and obviously we have to allow the police to do their investigation. I'm urging the public not to speculate at this moment in time, allow the police to do their investigation. There will be widespread shock across Dungannon and, of course, Northern Ireland as a whole whenever there is any incident like this. Rekorda katak investigasaun sira ne'ebé halo husi autoridade judisiál nian fó sai ona no oras ne'e ema na'in-tolu aplika ona pena prizaun preventiva ligadu ba kazu omisídiu ba bebé-oan Tavia nian. No prosesu penál sira sei kontinua fali iha loron 13 fulan Novembru ne'e. Adeus, menina bonita Tavia Michela. Eterna saudade, isin mak lakon ona husi komunidade nia leet. Maibé memória sei horik nafatin ho sira tomak, husi tinan ba tinan.